ni. Tua ciah bangci, biakinn a tawm khat tansin i bawl le zong mi muh ding ut pian. Kisemsak pian. Tuate bangci, mi khawng hi zong hizah a kisem hi ven bangci a cia amah pen sem le kisemsak nuam. A hiangin a hehpihna a tel taktak ten bangci, sem napi na bangci, kisemsak lo, thu nei nuam lo zong, a ti a mat piu ahi zong, recognition ahi zong inah mi phat ding ahi zong zong lo, a hang hong gen ding hing maw. Tua le hehpihna level 3 takte, hehpihna in hong thadahsak maw, hong semsak? Hong semsak ahi ve. Hong zui le hong semsak hehpihna. Pasian a ding hanciamsak hehpihna. Tun hehpihna tel lo mahmah na hih cianga bangci, nang Pasian a dinga sem. Ahi hanga bangci kisemsak lo. Hita thupi mahmah mi nam nih. Volunteer le servant of the Lord cih pen kilamdang e. Volunteer tenah bang mu hiam cih leh, what I have done. I sa ve. Volunteer cih pen a ut mana sem volunteer. Ut nawn kei le bangci ding? Sem nawn lo ding e. Ahi hang servant of Jesus ten bangci, a ut mana a sem hi lo. Jesu kei tungah hoih lo mahmah ahih manin, Jesu kei tanginah hong si ahih manin, ken Jesu a dinginah ka sepsak theih hi, cih tawh sem ahih cianga ama ut le ut loh tawh kisai lo. Volunteer te pen bangci, amau utna le amau veina bek a sem. A utna ken hia vei, hi lo hi ve aw, hia kisam lo hi vaw, hitak a sem in. Ut lo, tua le keng pai nawn lo ding ci lian e volunteer. Ahi hang servant of the Lord te bangci, kei nopsakna hitak hi ci. Ahi hanga a tung siaten, siate upaten a bangci, hitak hi kei na lawm, hitak a na kisin dia a cih takte, aw, kei nopsakna bel hitak hi ven. Ahi hanginah no hitak a nong deih uh leh, because of what Jesus has done, I am willing to sacrifice my comfort zone. Does it make sense? But the volunteer mindset is, if you don't put me in the place where I want, I quit. Lian ai ve. A lungkim kei le a mai kumte nuak hi ziau manta. Ei sungah volunteer mindset ciangciang bek hi nawn lo inah, the servant of the Lord cih mindset Topa nong guan khin zong lungdam hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hiang maw. Tun tua tawh kisai en to ding maw. Ok. Tuna amah zong pen thief hi nawn lo maw. Amah pen servant. Hi sai ve. Two servants maw. Note tel pen two servants. Hih pa pen boss. Ya. Tutna khat la deuh a tutna khat. Siapan Lai Siangtho khat sim lai ni maw. Case study bawl di tai. Ya, tungah. Ya, tungah tu. Hi lo, hi lo, amah kia khat, kia khat, kia bek tu ding. Hi lo, hi lo, amah tu lo ding. Ya, Pa Khup bek tu ding, Pa Khup pen boss. No a nuai ah. Amau tegel pen servant maw. Hello, hello, no ding ding. Tu kha lo ding. Hai taka na at maw, servants. Servant nasem, servant nasem ci ta ko maw. Amau tua tegel hi ta ding. Ena tua kei le dena dana amau guta pa hong kisa ding sa hi dawn lo maw, tua servant. Amah pen boss maw, khatna sa la boss a golpi. Hih pen tuni taka pen nak thupit mahmah deuh khan tawn a ding. Okay. Tua le tua sung hehpihna level 1, 2, 3. Hih pang ni ne. Saving grace maw. A masa penpen ah bang hiam cih leh, hih hehpih, hotkhiatna hehpihna ah ei sep a om hia? Om lo. Tua hehpihna Jesu sepsa maw. Nasem khat, nasem A, nasem B maw. Tua hi takte hehpihna nihna bangci, tua hehpihna na, na ut teng sem maw ung ci maw, ahih kei leh mawhna na bawlbawl hang Jesu in hong it hi cih maw, ahih kei leh mawhna pen bangci? No. Satan pen bangci? No. Pasian deih itna pen bang? Yes. Lungdamna? Yes. Lungnopna? Yes. Self control? Yes. Thungetna? Yes. Thumna bangci? Hong hanciamsak kua ding? Pasian a ding hong hanciamsak maw. Bang hang? Nang Jesu i hong sepsaksa tel lua. Ok, tuna Luka 17 simkhawm ni maw? Hih Lai Siangtho na simna tungtawnin Pasian in ei tung pan bang lamen a, eite in ama tung pan bang i lamen ding hiam cih maw? Ok. Nasem A le nasem B maw? Hiah. Nasem B. Ok, sim ni maw le? Note khatpeuh in maw? Khat, nih, thum. Note khatpeuh in na lo uh ah hong khawhsak ahi a, na tuh uh a hong cinsak ahi zongin, nasem khat nei leucin, inn ah na hong tun ciangin, hong pai inla na an ne pah in, na ci uh hiam? Ok, tun pen hiah boss pa na bang ci hiam cih leh, amau nasem A le B maw? Nasem A le B ten bang hihsak ci ta? A lo bang cisak? Khawhsak. Khawhsak. Tate bang cisak? Tuh cinsak. A tuh cinsak ahi ve. A lo khawhsak cih takte lo khawhna pana an kingah, sum kingah. Tate a tuh cinsak cih takte tua pen sipuai ahi ve. He, tua tegelin kua dinga hihsak? Pa Khup a dinga sem. A tun takte bang ci, amau sun thapai zingsang kipan nitak dong. Pa Khup in bang ci, an ne o ci leh a kilawm dia leh? Kilawm maw, kilawm lo? Ha. Ngaihsun dih ua, nupi teng khon lam dih ua. Na inn uh ah maw, na lo hong kikhawhsak ding, na gan hong kicinsak ding, tua tang thakuan ahih kei leh tua hong cinsakte, an ne o cih ding kilawm maw, kilawm lo? An ne o na ci ding hong tun teh. Ci ding maw, ci lo ding? Ci ding ahi ve. Khatvei sim lai ne guai limtak maw, note. Note khatpeuh in na lo uh hong khawhsak ahi a, na tuh uh a hong cinsak ahi zongin, nasem khat nei leucin, inn ah a hong tun ciangin, hong pai inla na an ne pah in, na ci uh hiam? Ci maw? Hi takah bang ci, simkhawm ni. Na ci kei uh hi. Bang ci ta? Na ci kei uh hi, ci se. He, bang hanga ci lo ai ta? Bang ci lai ta tun? An nen ci lo inah, ama kiangah. He, tun hi tegel pen bang ci? An ne a hong pai, lo kuan inah, zingsang pan nitak dong maw? Hong tun takte bang ci phei lai ta, boss pan? Tun. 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 No. Na sem khin. Na puan uh laih. Ka nitak an ding bawl. Kisil siang. Puan laih. Nitak an bawl. Na zakkha namteng uh suahkhia. Kei an nek sung. Maizap tongzap. Tua khit teh no ne thei pan ding. Man maw? Ok, an ne, an ne, ka lai sai, an ne. Ok, tun, ngaihsun vo. Hih tegel in bang sem? Kua dinga sepsak? Pa Khup boss a dinga sun thapai bang ci? Lo kuan, a lo kuan khit teh bang hih lai? He, lo kuan khit teh bang lo, gan cinsak lai maw? A gan cin khit teh hong ciah in, hong ciah khit teh lungdam e ci hia? Ci lo, bang ci lai? No hong pai. He, sun thapai na sem note na khaw ul na zakkha uh bang ci? He, namsia, kisil, na puan laih, tate bang hi lai? An hong pia. An hong pia mawkmawk hi lo. Kan piak sung, an hong piak sung uh. Kan hong piak sung uh, maizap tongzap. A lai sai. No tua danin kibawl le mi a ding sepsak dingin hi leh, how would you feel? Gen ni le, how would you feel? Not good. Not good. Angry. Angry. Sad. Sad. Okay. Bang danin na mu ding uh a le hi, hi taka leikhamang. Boss. Bang danin na mu ding uh a le? He? Bang ci ding? Kiliansak ci ding maw? Tate bang ci ding? Kiliansak, tate bang hi lai ding? Kiphasak, tate bang hi lai ding? Gilo, uisan. Hehpihna nei lo. Ci kha ding nai ve ua maw? Ahi hanga tun en lai ni maw? Next slide. Hih tenah tua a nasem tegelin Nasia luai tai ve. Lai sai. Tunia pen i nuntakna kilamdang dei ve. Hihte gel in na sepsak in a boss pan bang ci lai? An ne an ci dek suai lo. Maw, bang ci ta, ka man khit ciangin bang ci lai? Na ne thei ding uh hi. An na ne thei ding uh hi pan lai. Tu na va le no man nai lo, an ne khawl nai lo ve. Na zap zap lai. Tate bang hi lai, kua na sim lai ne leh. Tua bangin a sawl teng a sepna hangin a nasempa tungah ka nuam mahmah hi ci tuan lo hi. Hi lai. Bang ai ta, a pualam a nasemte, a tun takte, i nate bang ci hi diat? An neksa, an nek ding nangawn pian tate maizap in bang ci? Hin ka nuam hi ci a? Ci lo hi lai. Koi leh, pasalte na sem in a, inn ah inn a ngak maw, tate tawh kithuah, nupite khut lam dih uh. Amau pen na nuam khinkhian sia tua, Lai Siangtho inn ah suang leng hoih inteh ci. Na pasalte na sep kuan ding inn ah, hong tun takte bang ci ding, an huan ding, an huan khit takte bang ci ding? Maizap tong zap ding, tua khit takte Korea ka na et nang mek dih lai, na dung teng. Tate nang bang ci, nuam ing ci tuan lo dih lai. Tua pen Lai Siangtho sung ah kei phuai lo maw, Luka lian 17 na sim vo. Tua leh, tu, a boss pan, did he say thank you to those who serve him? No. If you were in the place of the servants, how would you feel? I quit. Okay, I quit. Okay. Bang, no, le hi dan in, a nasemte dinmun hi taka maw, en ve ua. Hehpih huai ta lo maw, kap didek ta ua. Ina. Hi dan in a hi leucin, no bang ci ding? Na khansa ci, a nasem hi leucin. Heh ding. Heh ding maw? Okay. Man luai ve. Ai hang. Next lai ah en leng. Bang na ci hiam cih leh. Tua mah bangin simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Tua mah bangin note in zong hong kisawl teng na sep khit uh ciangin nasem mawkmawkte mah i hi a, i tavuante bek mah a sem khin i hi hi, na ci uh hi, ci-in a dawng hi. Did they get angry? No, no pen khuk din lai ding. Khuk din lai ding. Ci uh leh, kote pen. Kote pen. A kilawm lo. A kilawm lo. Nasemte ka hi uh hi. Nasemte ka hi uh hi. Na na ka sep khak uh. Na na ka sep khak uh. Nuam lo mahmah uh. Nuam lo mahmah uh. Tel diak. He, tun ngaihsun vo. A boss pan lung lo. Sawlte, amau a dingah boss pa ding bang sepsak? Lo khawhsak, tate gancinsak, sun thapai, a ciahte a boss pa ding bang sem lai? An huan, an huan khitte bang ci lai? He, zap, an seng hi lai ve maw? He, a sen khit takte bang ci lai? A boss pan lungdam a ci hia? Ci loin kuan lungdam ci zawsop? A nasemten ko nang kiang ka hih khak ka lung uh dam hi ci. A hang bang? Amau a dingah a loh zawh loh ding uh a khantawn uh a om a zi a ta pen a leiba khempeuh dollar billion a om pen aman lohsak e. Tua hi ciangah amau a sep tak uh te bang ci? Maw, amau sep mu nawn loin what the boss has done, they focus on what the boss has already done for them. So, even though they sacrifice a lot for him, they don't think that they are sacrificing. They are just barely doing what they could do compared to what the boss has done for them. I tel diam? Tua hi ciangah bang hang hiam ci leng gen ngei tun ei pau tawh. Bang hanga hih tegel sawl in a boss pa ding sep cih taka sem hiam cih leh, a boss pa in amau i piak zawh ngei loh ding leiba dollar a tan tampi tak na piaksak khin ahih cianga tun bang ci? A boss pa ding a sep khak sunsun uh pen amau bang ci? Lungdam taka sem bek tham lo a, nang boss pa aw, nangma nong sepsak tawh ka tehteh bangmah hi kei ci den ahih cianga gim thei lo hi mawk ahi ve. A zenzen in a boss pa in amau ding a sepsak lo hi leh, dedadan a ei bang heh ngap pian tai ve maw? Pa Khup bang, Hi pa pen ka et theih loh pian mah hi. A mel mahmah zong a ci nuam pian e maw. He, a en nuam pian maw. He na video sa lusu bute tawh kibang a cici khong om ta na. Hi lo. A hang amau tua lungtang a na mu lo e. Bang a na mu? Aw, boss pa aw. Nang kote a ding nong sepsak tawh ka tehtak uh teh. Ko a hampha zaw hi ung. Hih tawh kisai khat en lai ni. Tua ciang Pasian hehpihna, Jesu hehpihna a tel taktak ten maw, Pasian a ding a septak uh teh, what I have done cih mu lo in ah, what Jesus has done. When I compared, mate, Pasian hong sepsak tawh, Jesu hong sepsak tawh ka teh teh, bangmah hi nai kei. Ei bang ding a, pawlpi sung khong cimtak pahpah. En a Jesu sepsak focus lo in, ei sep focus i ciang a nuak hin kei maw. Tun en ve ua, hih teng a nuak hia? Nuak lo, nuih mai siuseu ven. He, en ve ua, na se mahmah mawk ahi ve. Hih tawh kisai in the real story. I'm gonna tell you the real story maw. The real story simkhawm ni maw. The story of two early Moravian missionaries. Yeah, John Doane, David Smail ahi ve. This man became burdened to reach the inhabitants of an known as Saint Thomas with the gospel. Most of these inhabitants were slaves on a plantation, but the plantation owners feared the gospel and its results and would not allow the missionaries to talk with the slaves. They would only allow slaves to talk with slaves, so that these missionaries sold themselves into slavery in order to take the gospel to the islanders. Working in bondage in the harsh conditions of a good tropical climate, they reached many of them with the good news. Hih takah bang na hiam cih leh, amau tegel pen John Doane le David Nitschmann ahi ve, amau tegel maw. In, amau Jesu Khazih hong sepsaksa he level thum, saving grace, what Jesus has done for me, sanctifying grace, saying no to sin and yes to God. Thumna ah, empowering grace or serving grace. Pasian a ding sepna tel lo mahmah i ciang a bang ci? Aw, Pasian thu a thei lote kiangah gospel va pai nuam aw cih leh, ko missionary ut ci. Ahi hang tua a cawna om island ten bang ci hiam cih leh, ko kiang nong pai uh leh missionary dan nang pai thei lo ding. No pen sila kizuak ding, ko cih bangbang hi ding, khasum ngah lo ding, ci-in ah sep cih taka sem ding. Tua leh bang ci? These missionaries sold themselves into slavery. Wow. They gave up what? Their rights. Jesu in a sepna thei lo ahih ciangah, aw, bang le bang le, ko pen bang ci? Sila hong hi nung. Ci ngiatin sila dingah kizuak ta ngial. Bang a sila dingah kizuak? Sila in kizuak kei leh bang ci ding? Gospel gen thei lo ding ahih ciangah amau tegel. Tun amau tegel pen koi hong kipaipih ta? David Nitschmann le John Doane. Hi ta hi ve. Amau pen a khut uh kihen ta maw? Sila hi ta hi ciangah. Sila hi ta. Tembaw tawh hong pai hi ta. Tun en ding hi hang maw? The story goes that after these men sold themselves into slavery, they were put into shackles and loaded onto the boat as cargo. Van koihna pheksa kikoih lian e. Van koihna kikoih ta tun. Amau teng pen a tui ta. No pen sila hi ta. Tua leh bang ci? And as the boat pulled away from the shore. Tua ci amau pen tangval mel hoih. Maw, tangval mel hoih. Kawlte pau leh bang ei ta? Osapaw, yochaw, bala kawngkawng neh, no, chit ta dawn a long ta neh, a pai chit meh tu. Tua. Zia ta, osapaw, yochaw, no, a kawng mawng tan, bala kawngkawng neh, a pai chit meh tu. Hi napi in, tun bang hi ta, amau pen tun bang suak? Slave, ကျွန်အနေနဲ့ သူတို့ကို သူတို့ ရောင်းစားသွားတယ်နော်။ They sold themselves. Tua ciangah sila hong kizuak ta. Tun a gunkuang pai ta. Tua laitakah John Doane kici pa pen, hong bang ci, lifted his hand up. Oh, kihen piang hi to. Hong awng zeza hi ci mawk ahi ve. Ei bang hi leng bang hi ding? Na khasia kei o lawm. Vantungah i thaman ding hi ei ci kha ding ve maw? Aman tua ci hia? Ci lo. Bangci, simkhawm ni le, may the Lamb. One, two, three. May the Lamb that was slain receive the reward of his suffering. A mitkha ah hih Jesu Khazih a kigo tuuno bekbek om ahih ciang bangci. Simkhawm ni, khat, nih, thum. A kigo tuuno in ama thuakna hangin pahtawina thaman ngah ta hen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding a maw. Hih pen bang hiam cih leh hehpihna level 3 a tel taktakten bangci. They don't think about themselves anymore. They always focus on what Jesus has done for them. And whatever they serve, whatever they have done for Jesus, whatever they do, whatever they will do for Jesus will never be enough to pay back for what Jesus has done for them. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Tua ahih ciangah amau bang na ci hiam cih leh, hih hehpihna na tel lua uh ahih ciangah bangci. Amau i nuntakna sungah hih dana sila in ka kizuak uh hang, Topa Jesu in van innpi nusia in ah leitung hong pai-in, ganbuk sung hong suakin, a nuntakna hong pia-in, singlamteh tung hong sihna, kote thuakna bangmah hi kei in ah, ko pahtawina cih zong lamen kei ung. Vantungah thaman cih zong lamen kei ung. Jesu Khazih a kigo tuuno bekin pahtawina ngah hen. Tuni-in ah Pasian ading i sep, pawlpi ading i sep, mite ading i sep, gim i kisa lua hiam? Ngaihsun kik ding. Jesu in ei ading hong sepsaksa ngaihsun leng, a kigo tuuno in pahtawina ngah hen i ci hiam? Ahih kei leh tawm khat i sep leh mi in hong thei pian leh i ci hiam? Facebook ah i lawn pahpah hiam ci bang. Lawn lo ding cihna bel kei mah pawlkhat bel sumzonna zong hin hoih veve sam in. Tua leh dena bang dinga a boss pa dinga hih tegel in na semsem napi-in bang dia gim kisa lo, bang dia phun lo. A boss pan bang sepsak cih hehpihna tel ahih mana tua hehpihna in tha lawpsak. Tua hehpihna in sem zosak. Tua leh John Doba le David Nitschmann te tung pan bang i sin a? What lesson did you learn? He, amau pen volunteer mindset maw? Hello, servant of Jesus. This commit themselves. Ei bang dena na heh kei tai ve ua, a boss pan bang dia hi ci hiam ci. A yang amau heh lohna hang bang, a boss pa amau tungah hoih lo khin tai. Tua ahih man tuni-in ah hehpihna level 1 ah na om leh, you will only think about what I can get from Jesus. But if you move beyond hehpihna level 1, hehpihna level 2 in pen bang ci ding, Jesu deih loh teng bang ci ding, hong nialsak ding, Jesu deih bang semsak ding. Hehpihna level 3 ah bang, you are no longer living for yourself, you are living for Jesus. And you never think that what you will do, what you have done, and what you do is never enough to pay back. And always, you will never boast about it. And it will make you always humble before the Lord and serve Jesus Christ. Tua man tuni nuntakna sungah ngaihsun kik ding hi hang. Khangnote, nute, pate a kipan Jesu Khazih hehpihna level 3 tel ahih manin ah bang ci, Pasian in amau a dinga a sepsaksate tel lo mahmah hi. Tuni-in ah lawp mahmahna tawh i cihna pen a mawkna hi lo a, Jesu in nang a ding, kei a ding sepsaksate na ngaihsut det nak leh tuni-in na lawp loh ning om nawn lo ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni. I vekpi-in ah ding to in ah maw. Halleluiah. Amen. He worship team teng pai-in ah thungetna nei ding maw. In tua ma-in ah, reflection khat nei lai ni maw. Reflection khat nei ni in ah, a gual a gual in ah na hi un la, what lesson did we learn from today? Ci maw. In dente mai khat tong hisak ding maw. Ne, na gual a gual in ah bang i sin hiam tuni ci maw. Na in ding maw. Ya, a gen nuam peuh gen. A gen nuam tua pen tuni pen teaching zong hi pah, nuntakpih ding zong hi pah. Oh, tua kipan bel phun nawn kei ning ei ci ahi zong. Tua kipan in ah khangno hun ah youth service ah kihel ning ei ahi zong. Tua kipan in ah ci maw, tua hehpihna level 3 i genna maw, hehpihna level masa pen bang hiam cih leh saving grace, hotkhiatna hehpihna. Level 2 ah pen sanctifying grace, Topa deih loh teng no ci ding. Hehpihna level 3 ah serve but you never boast about yourself. Tawmkhat nu, papite na kiho un la, na kikum vok oi, minute 2 hun hong pia ning maw. Dinsa in ah, papite, tangvalte zong in ah, na un la, oh, tu dia i sin tungtawn in ah, i bang cih tam. Phun kei zaw deuh ni ngei cia zong maw. As a result of this, what would you do? Hi vo, hi vo. Gen vo, gen vo, guai tuni pen Topa hopihna tampi tak za ding hang a. Volunteer mindset pana servant of the Lord mindset. Na selwa. Powerful. Mal khat khawng hi ziau deih lel ding. Khawng deuh, khawng deuh. Minute 1 na gen lai, minute 1 gen lai vo, man nai lo, man nai lo, kikum lai ding. Bang teng sin i hiam maw? Lai tawh zong na an mai vo, lai tawh zong na an mai vo guai. Praise the Lord. Minute tawm khat om lai le lai te maw, hih pen i khantawn at dinga a kisam penpen khat na mai cia maw. Tunia i sinna hanga bang hih ding i hiam? Tunia i sinna hangin bang at ding i hiam? No na kikum khin uh hia? A nung lamah na kikum dih uh guai, tunia hangin ah. Ei pen tawm khat hi kha leng hi phauphau pian pah e maw. Hi phauphau nawn lo ding. Tuni pen khangno hun zong hi maw. Nupi papite hun zong hi, naupangte hun zong hi. Tuni pen, this will be a great blessing for the Lord and also for ourselves. And you will never get tired of working for the Lord because you focus on what God has done and Jesus has done. Okay, na selwai. Okay, ready maw? Okay. Kuan gen masa ding hia, Sia Nun mai pe ding maw? Okay. Okay, hi lamah maw? Okay, khut beng na pe pah ne guai. No group tengin lim gen deuh vo na sela maw? Okay, yes. Something I learned was if you want a relationship with God, you need to have 100% trust and commitment. Okay, na selwa Pasian tawh na kizop takteh 100% i vekpi in ci vo guai, 100% Christian khat nih thum, 100% Christian khat vei lai, 100% Christian, 100% Christian dangte gen lai vo guai. Na selwa tuni pen khanlawhna hi tai ve maw, khanlawhna i cih pen tua hi pai ve. Gen lai vo, khut beng na pe ziahziah nei kim maw. Pasian in ah ei kiang pan amah i teelna maw, tua lunggulh tak ciangah, ciang Pasian hehpihna i teel tak ciangah ei le ei i hih zawhna kisuang nawn lo maw. Pasian hang bek hi, kisial nawn lo. Kisial nawn lo. Wow, very good. Khut beng na pe ziahziah nei guai. Na selwa tua hi i deih maw. Hi lai vo, hi lai vo, gen ziahziah lai ding, hun tampi om lai. Minute 7 sung bang om lai maw. Na selwa guai tuni pen. Thupi mahmah khat kei phawk khak ci ni in ah, saupi gen leng zong a dangten zong gen nuam tham ding note maw. In ah Satan i nusiat kei leh Pasian kizui thei lo. Pasian i zuih sawm ngiat, Jesu i zuih sawm ngiat leh Satan i nial ngiat kul hi cih tua pen a thupi pen in ngaihsun ing maw. Amen. I nuntakna sungah Satan siatna lampang i zuih sawm leh Pasian tawh kigamla ding i hih manin ah siatna pel in ah hoihna ahi Pasian zuan ni cih tua a thupi pen leh tuni a ken i kihopsot nop ci ni mate. Tua a gen hi ni ngei maw, tom. Khut beng ziahziah nei guai, amen. Nisim in ah na nial ding khat ta om hi, amen, Pasian tawh. Amen. Gen lai vo guai tuni pen. Hi lamah, hi lamah te khat. Hi vo, hi vo. Na selwai. Praise the Lord. Gen lel vo. Pasian a dinga kipiakkhiatna khat peuhpeuh pen kiniamkhiat taka maw. Dena nasem, mite nasem banga kingaihsun lo a Pasian nasem i sep theihna, servant. Amen. Hi lua. Servants banga lungsim. Hi lua ai guai. I puahna maw i lungsim. Praise the Lord. Khut beng ziahziah nei guai. Tu hun a pen pawlpi a pen volunteer mindset bek om e. Servant mindset om lo ahih cianga, if I want, ka ut leh sem ning, ka ut kei leh khasum sanna hi kei kici baubau thei e. Ei sua tua bang ci om lo mah, khut beng ni. Amen. Khasum sanna hi zenzen kei cih leuleu pen hih servant Jesu hehpihna i tel loh man hi lo maw. Duai thupi lo ai, gen lai vo guai, hi a dangte zong. Minute 5 om lai ei guai. Tua ding ngiat hi. Hi a khangnote tampi tak gen nuam lai ei guai. Yes. Mercy. Mercy, gensak le Mercy. Yes. Yes. Khut beng ziahziah nei guai. Khangnote thupi ei. It makes me like reflect on myself and to see where I am at in the levels, the one or three, two or three. Yeah. Kei koi ah, koi level ah om ka hiam cih kitheisak hi ci maw. Tua kithupi penpen a khut beng ziazia ni guai. Praise the Lord. I nuntakpih dingah. Tun tua kipanin a bangci ding, i nuntakna sungah Jesu hong sepsaknate i focus nak leh gim lua ing, tawl lua ing ci om lai dia? Om nawn lo ding mate. Nuak pahpah ci om dia? Om nawn lo ding. Zong om ngei lo hi mai, khut beng ziazia ni, om ngei kei. A nuak ci zong om lo, a lungkia ci zong om lo maw. Ok, hong zui vua leh hehpihna level 1. Hotkhiatna. Pasian hehpihna in hong pia hi. Hehpihna level 2. Pasian deih loh teng. No. Hong nialsak zo hi. Pasian deih teng. Yes. Hong semsak zo hi. Hehpihna level 3. Kei a ding nungta nawn loin John Doba le David Nitzman bangin Jesu hong sepsaksate ngaihsun den, focus denin Topa adingin nungta ding, sem ding. Ahi hang volunteer mindset hi lo ding. Servant of the Lord mindset tawh sem ding. Khut beng, Topa pahtawi ziazia ni. Amen. Halleluiah. Tuna siate na maw, hiah worship team te na hong makaih ding a, la sa ding, ki-ap ngiat ding tuni pen kha sungah deeper ngiat maw. Hehpihna level 3. Nidanga i zak ciangciang pen hehpihna level bangzah hi ta? Kha 1. Hehpihna level 1. Hehpihna level 1 ah pen nang selfish lai, baby lai maw. Ahi hangin ah hehpihna level 2, 3 ah pen Satan in ah nang hong su zo nawn lo. A hang bang, you are no longer living for yourself, you are living for God Jesus. Tua thukhenna neihsak ning maw, vek pia ding nuam ei. Kam a gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zawh hi lo. Ka nuntak tawntung nang in ah, nakpi dana a hong thuakna, lingkip phan lukhu hong khukna, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kiang hong thumsak Topa. Amah sung ka ngah lungnopna. Amah si hang hong piak thupha. Ka ma gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna ka ma gen zo hi lo. I vekpi in a mit si ni. Tuni i zak thute mah bangin ah, nidangin ah, hehpihna level 1 ahi, ei sep zawh thu hi lo, Topa Jesu hong sihna hangin, hehpihna hangin ah upna tawh hotkhiatna ka ngah hi, Jesu Gumpa Honpa in ka sang hi, a ci khempeuh khut lam ni. Topa in thupha hong pia ta hen, i vekpi in khia kik ni. Tu-in ah hehpihna level 1 bek hi lo, hehpihna level 2 ah Jesu in ah mawhna pan tat khit takteh, Satan khut sung pan tat khit takteh, ka ut bangbangin om ning, mawhna ah ka bawlbawl hang, mawhna ka bawlbawl hang vantung gam tung ning cihna panin hehpihna level 2 ahi Jesu Khazih tua hehpihna in mawhna le Satan no ci-in ah, Pasian deihnate yes ci-in ah a sem ngiat dingin tuni hehpihna level 2 ah kah nuam e ci teng khut lam dih ni. Na khia kik un. Hehpihna level 2 bek tham lo-in hehpihna level 3, Jesu adingin a sem ning. Tua sepna pen volunteer, ka ut man le ka ut tan sem ning, khasum sanna hi kei cih lungtang panin, tu-in ah Jesu in kei adingin a hoih lua mahmah ahih manin, John Doba le David Nisman bangin ah Topa ding sem ning, pawlpi sungah ka hih theihna na le kei nopsakna hi lo, hong kikoihna na ah Jesu aw, nang kong itna ka lahna in citak takin ka kihel ding hi, Kha Siangtho hong huh in. Hehpihna level khatna, 100 ah 100, nihna, 100 ah 100, thumna, 100 ah 100, kalsuan uh ci teng khut hong lam un, thungetna neihsak ning. Topa lungdam ung, tuni-in ah hih khut lamte na thei hi. Lungsimte nangman na mu hi. Aw Topa, nangmah adingin 100% Christian, nangmah 100 ah 100 hong ki-ap mah bangun, tuni-in ah nangmah na sem zo dingin thupha hong piaksak in. Pasian gam le dikna zong masa in, tua na teng kipia ding cih mah bangin, nangmah ding sem zo dingin nangmah kiang pan Jesu liamma hangin lungsim damna, pumpi damna, kha damna om ta hen. A sepna khempeuh a daupai in mite a hawm zo dingin nangma hauhna le a diakdiakin ah nangma sungah picinna teng tungsak ta in. Naupang a neu pen pan a lian pen dong, nute pate, pite pute, sennong nungak tangvalte, a vekpi un ah Topa tuni a kipanin Topa sungah nungta in ze-etnate zo ngiat bek tham lo, nidang a nutsiat zawh lo lungsatna khempeuh tuni a kipan Jesu min tawh beimang ta hen. Nuntakna thak, new chapter, new life a kalsuan in, new standards tawh kalsuan in, new power in Christ tawh kalsuan in, new purpose in Christ tawh kalsuan in, new level in Christ tawh, new ambassadors for Christ. Oh, nangma ding Khazih tangmi hi ngiat ding thupha hong pia in, Topa Jesu min tawh lungdam ko in, thu ngen kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Zing ciang nai bangzah siapa nong gen ding ei. Ai ve, zing ciang pen 12 mah hi maw. En, 12 mah hi ding. En, hanciam ni na, sang naupangte zong sang khak ta ci a. En, a pai thei zahzah hi pai maw. En, tate 12 i lap lote zong i lap tantan mah pai tangtang ding hi hang cih kigen nuam ing e. Tuni hong pai khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Ena mangphapi man ni leh.